Milo de Escorpio lo dijo. Mi pasado sangra en silencio, pero no me detuvo. Cada traición, cada pérdida me volvió más letal, pero también más justo, más humano. El dolor no me endureció, pero me dio propósito. No soy solo veneno, soy decisión y lealtad. Porque protejo con el alma y ataco con el corazón.